ef við ættum stíga á þjóðarleikvanginum og, og mark hvort var nú svona dýrmætara og skemmtilegra? Herri, náttúrulega, númer eitt sigur og númer tvö að skora eins mörg og ég getur í félagi til að hjálpa þeim að vinna. Mm. Þannig að sigur, ég segi sigur hann. Þetta vítaspyrna þarna snemma og eftir fundarhöld ákveður þú að taka hana, var þetta aldrei spurning? Æ, ég búin að vera meittur hún í tvo mánuð, erum meiðsl og Óli tók síðustu víti, síðasta víti fyrir okkur mjög öruggt og en ég hef eins og að skora átta vítum í röð og alltaf verið vítaskiptan, þannig að ég tek þetta svolsög. Mm. Og þurftirðu mikið að samfara? Nei, neina, hann bara rétt með boltan, hann bara hann sagðist að búin að gleyma ég var inn og hann að Það hann að glemdi sig aðeins. Hvernig svona annars var að spila þennan leik? Þetta var mikið þjark og þolinmæði. Já, meina, við bara vörðum mjög vel, bara allir, bara frá fremsta manni til aftasta og, og svo erum alltaf rosa góður að spila boltanum þegar við gera og fáum alltaf færi. Við erum bara að nýta okkar færi og verjast mjög vel og við gerum það. Eru spekingarnir að lesa eitthvað vitlaust? Einhver hefur nú ekki verið spáð sullandi velgengi? Ég meina, þú veist, ég held að ég viti ekki svona hverjir eru í liðinu okkar til að byrja með sko. Og þú veist, þeir, það svona flottara hjá spekingum að tala vel lið sem eru að vestan eða henni í bænum heldur en self og það alltaf, það einhvern veginn litið niður okkur, þannig að við getum, okkur gæti ekki verið meira sama hvað þeir segja sko. Þeir eru svona í þokkalegu lagi þegar er varist frá aftasta manni til fremsta, þá ekki rosalega auðvelt að eiga við ykkur. Nei, mena, við erum með fljóta með frammi, við erum með góða menn á miðinni og góða varnamenn, markmann, mjög góða menn á bekknum. Við erum með, þú veist, alveg 20 góða leikmenn sem geta allir spilað, skiptir ekki máli hver inn á. Mm. Og bara ég engar ágjur að þess að við spilum eins og í dag, allmanna. Mm. Hversu dýrmætt að stimpla þessu svona hressilega inn á, ég býsna erfiðum útivel? Bara, ég meina það er 11 mot 11 og fáum góðan stuðning og við vitum þannig að við erum þráttur ungan aldur með mjög góða reynslu. Við erum allir búin að spila í jafnstild alveg allan að 2-3 tímabil og þetta var bara, bara eins og hver annar fótboltaleikur erum bara smá undir. Mm. Svona þess að þér, þú ert búin að vera frávegna meiðsla, ertu að skrifa saman? Já, ég meina þeir sögðuðu mig hérna í leiknum fyrir leikina þannig að getur svona að láta mig spila 60-70 eitthvað en ég Við þá veit ég hálfleika, ég var kannski aðeins betra formi heldur en ég bjóst við og ekki taka múnda strax en ég meina ég er orðin góð núna, þetta er bara leiðileg meiðsli, ég bjóst við að ég væri frá í mánuð, þetta gerist í mars en þetta er búið að vera tveir mánuðir rúmlega og en við ætlum ekki að taka hann áhættu með mig og hérna, það er bara er að skila okkur í dag en ég veit ekki, þannig ég geta alveg meiðst náttúrulega ég geta meiðst ennþá lengur hefði ég fara á snemma stað sko. Mm. Já, ég það með þessari spilum, sko. Það er enginn að fara að gera neitt fyrir okkur, við gerum þetta allt sjálfur. Þannig að með að við liðið sem að við erum með og bara stuðningin og allt í kringum þetta, þá er ég bjartsýnn ef við spilum eins og í dag. Takk fyrir þetta, gangum við vel.